siphiya la? Chwng phaini phuo bang chwngno mobile riha hinkhe ang message khiye IB ma khlaio bungno sami. Oh. Hinkhe ro. Hwnwi wnglaikha. Tabuk kokno kok, o jaga Riyang Jamatia hwnwi kuno obo hai khe language se phainani kok se kwrwi. Crimes khaina crime, je victim mano bo victim no wngna nangnai. Hwnkhe tamo khe chini borokni bisingo, kamo hwnkha khe chini bisingo no obono ethnic conflict hinwi hwno, ethnic conflict. Hwnkhe tabuk romdi nwng saka je bini rape khaijakmani bo dara o kwlai, abo kwbangma dara tongo. Tabuk romdi bwrwi rok jodi no chwrai 18 years ni niche kebo chwla rok bo amo ahai wngkha khe, amoni POCSO Act o bo kwlaio. Kwbangma bini ain tongo. Tabuk a ain no sanani ang thangla, karon borok, chini borok tono borok buji glak. Tabuk norok swngmani hwnkhe abono kaisa bahai khe message, bahai khe correction khainani abo kaisa ang uansugo most important. Tabuk naidi, Tripura hao puila phuru bahai khe chini bisingo rape ni concept phai. Abo to saimaya na, khorok bwswk borok saimano hwnwi. Puila wngmani Athukuri kami o. Saida mano norok? Athukuri kami wngkha yang Sidai, Sunai digi. A jaga ang year pogwi tongkha. Ang muitu tongo, 2002, 3, 4, aboni bisingo no ahai ma tongo. Nang ang pogwi tongkha, kisa tai kisa swkang nangkho 5, 6, nangkho abo ang pogwi kisa confuse wng tongkha. Abono abo ma nainani diary. Aphuru chwrai a bwrwini bumung pok tongkha, bo class 7 o pori tongo. A jagani himwi prai bini 7 to 8 kilometers bo himwi school o phai. Thik a jorao khoroksa prai 40, 45 ni bisingo borok, chini borok. Bono lama kasui rape khaiwi bono wngko o hakoro dairi phi. A hakor kotorma hai khe tong. Mane twisa ahai ganani wngko o ta. Haino kwran jaga no abono hakor kaisa gudung khaijak tong. Aro dairi phi. Abono naina thang tini. Thangwi malai akhoi phaikha, thwinai to thwi thangkha chwrai khoroksa class 7 o khub kotor. Tai a class 7 o pori phano sikla kotor ahing tongkha bo. Kami tongo khub mane smart bwrwi bo. Lekha pora bo khub kaham tongo. Bono bai khe rape khai bo bwtharkha. Hwnkhe abo sabo? Abo CPM ni chairman ni bini bagina da hwn, biphung da hwn, abo hai. A jora chwng sai phaio. Lama botok himwi phai phuru chwng dukan brum brum cha nwngwi phaio. Kebo je jaga borok achuk tongo, a jaga no chwng bathagwi phaio. Tamoni sai kebo chwng naidi. Tini bo kwchak khaio hwnwi, kwchakno sorkar o tongo hwnwi, kwchakno chairman ni bini phayung kiba bini nokni borok hwnwi saui. Tini khoroksa chini bukhukjwkno nijini bwsani somanno rape khai obo hai khe bwtharwi rimani. Abo naidi, chini bongso kiba chini dopha obo hai jibono wngya khu. Obono puila je rape khai bwtharmani. Hwnkhe a jorao no chwng ma saka, naidi, obono solwi chini borok tini bono punishment rimaya hwnkha khe, khana taisa tai group wng nai, jeta chwng jephuru chwng obo hai khe khaio, chwngno kebo action nai manglak. Thik abo hai jorao no Takarjala nong nale khoroktham bwrwi hang khai khachijak nang muitu tongna. Abo muitu bo ya rong khu nang abo muitu ma kheno nang sai mano. Chwng sai mano. Omo ahai wngnai, karon bono action naiya hwnkha khe. Lama botok chwng sai phai. Kubui no aboni pore obo ahai gothon nangkha aro bo. Ahai khe khai, rape khai, hang khai kha. Abono twi to chwng Joint Action Committee rok pura andolon khai kha. Borokno punishment ma, nahai ma, state ni je law and order, je system administration, Belai chaya wng tongmung, chwng abono sabno swrwng. Hwnkhe abono sa hai khe bo thik ayang no tabuk Korbuk thamo lama digi. Korbuk thamo lama digi ang saimano, a kami digi bo ang thangjak. A lama o agi horo Riyang bwrwi rokno, Jomtia rokno rape khai hwnwi bo Jomtia Riyang obo hai conflict wnglaijak. Aphuru bo ang thangkha. Thangwi a jaga o je borokno aware khaina bagwi ma thangkha. Naidi, omo kuno oro bongso hwnwi ta tubulaidi. Bini bongso ani bongso hwnwi. Kiba ani community, bini community hwnwi. Chwng to jotono kok thangsa, Kokborok sanai borok, kok kaisa chwng ahai khe wnglaimani se. Je khaina chwrai bini mentality hamya. Bo kaisa bini community no khaiya phano ta kaisa community no khaijak kha ta. Aswk se, mane crime, mane crime. A crime jaga o bo omtwi dopha, omtwi dopha, omtwi community hwnwi tubuna kok ya. Abono puila suruat. Tini ang Udaipur court o thangphuru ang a chwrairokno o je nwng tabuk swngmani 10 jona chwrairokno ang nukha. Hwnkhe bini guardian rok kok rok sana naikha, abono ang saliya. Karon abo hai khe selengma sisa, a chwrairok ba akurok bai ang sanano muchungkha puila phuru. Bahai khe wngkha, tamo wngkha khe abo mwchangya wngwi thango. Ta kaisa aro ani je client tongo, bumung saliya, karon borok without borok permission sakhe tamjani hai phano wngjagani. Borok sao, "Sir, tamo khainai? Chini borok bai borok, chini borok no chaya kok. Tabuk Riyang Jomtia wnglai tonglaikha." Hwnkhe ang bono ma sakha na, norok okra borok, amtwi rok thani ta salaidi, tabuk hai khe ta je sanai no phano nwng stop khai rwdi, oro Riyang Jomtia hai kok ya. A jak chwng jotono Tiprasa, tamo khe o bwrwi rokno borok phaima nukha khe borok 10 jona borok abo hai khe khlaikha. Tabuk abono social impact tamo? Abo sao. Tabuk nini social impact o tamo phainai? Nwng o je gangster rok hwn tongnai rok, borok tamo wng? Tabuk kaisa smartphone ni jug, plus modernization hwnwi tabuk western ahai khe tabuk phai tongo. Chini borok rok wngkha tamo? O kaham je smartphone o je kaham phwrwng tongmani, abono hwnkhe borok swrwng manliya. O hamya jinis no mangsa swrwng sio. Even je chini je political je issue je wnglai tongmani, je politics khai tongnai rok, party khai tongnai rok bo buini party ni kaham no khe borok swrwng maya. O hamya jinis no simi borok swrwngo. Thik abo hai system wngwi borok tamo khai khe buini khaima hai khe bono khlai da man hwnwi borok abo hai khe borok system khai. Karon o punishment rwjak ya kho. Hwnkhe borok kirijak ya kho, borok sai maya kho. Amo ekta. Hwnkhe tabuk je society o je chini social structure tamo hamya wng tong. Kami amchai tabuk tamo okra borokno respect rwlaliya. Okra rokbo chwrairokno respect rwlaliya. Tamo khe tini okra borokbo chakri office phaikha hwnkha khe chwrairokno hwnwi phaidi achuk laikha tini. Achuk lai tas phano thwnglaikha. Twi rok phano thwnglaikha. Ahai khaite khaite chalai nwnglai bo wnglai wngkha. Hwnkhe tabuk o je okra bai chwraini je level agini ahai kwrwi kha. Agi khe okra rokno respect rwo. Okra rok bo achuknani swkang se chwrairok onek ma uansuk rok plus okra rok abo hai khe sujuk riya. Baksa tongo okra rok chwrairokno sujuk rwo, phaidi achuk tongni, kintu bo kaham phwrwngwi kaham tongmung khai sai rwo. Tamo hwnkhe tamo wngkha o okra borok bo phai chwraino ri hini phano, "Ei, ludi, lunai, ei, songdi, ahai paina hadi, paina ha rwnai." Abo hai khai system tubi phaikha. Hwnkhe aro tei okrano bo respect rwlaliya. Bini bwrwi bwsano respect, nijini ma phano respect, abo hai kwrwi kha. Tabuk thang kami amchaio nwng tamo nungnai? Ahai khe hin thang khe chwrairokno waha cigarette cho cho khe nwng phunuk sinai. Ha? Agi chwng chwrai phuru kisisa sari kwlai khe musuk mwrwgwi phaiwi guaino musuk khai paiwi kisa lama phan khe himwi berai hwnwi thangmo se agi okra rok bai nukjak kha club gana rogo. Agi to chini borok bono wanjwino swrwngwi club rok hwnwi bo khaio. Tabuk tongo hai abo hai khe aswk khailaliya tabuk. Club o thang khe Ta porna jora nwng biyang guri. Mane 100 bar aswk basa ma khaikha. Ang abo tabuk phano muitu tongkho. Wngkha abo hai system agi tongo, kirima tongo, lachima tongo. Even master thangkha khe nwng satro cycle chalok thangkha khe tamo khai master respect rwmani bagwi bo cycle nongkhorwi cycle hai khe twi tola kogwi himwi thango. Mane that is respect. Tabuk hwnkha khe tamo khe chini respect kwrwi. Thik abo hai khe nwng joto organization, joto system o nwng nuknai, jeta chwrai, chwng chwrai, chwng sikla, phan gwnang chwng, hwnwi okra rokno respect rwliya, okra rokno borok borom rwliya, okra rokni thani swrwngnabo nailiya. Thik okra rokbo hwnsenai, ei chwrai rok, omo rok chwrai. Ang tabuk kaisa udahoron ma rwnai khe, abo agibo sao ang, kwbangma meeting rogo. Tabuk romdi, nwng omoilo, nwng 25 bosor. Okra rok hwnai, are nwng chwrai kho. Nwng 30 bosor kakha, aphuru bo nwng chwrai kho. Nwng 35 bosor kakha, hwnkhe aphuru bo nwng chwrai kho. Tabole 36 bosor wngkha ma kaijak sinai, hwnwi nwng kaijak kha, aphuru bo nwng chwrai kho. 40 bosor, 45 bosor wngkha, aphuru bo nwng chwrai kho, chwrai bwsa bwtwi wng phano. 50 bosor wngkha, aphuru bo nwng chwrai kho. 60 bosor wngkha, aphuru bo chwrai kho. Tangwi nwng chwrai, karon o je okra borok tongsa, nwng tei okra wngliya, nwng chwraino thangsinai hai se. Thik chini okra rokni bo obo hai system tongo. Aboni bagwi okra rok phan tongsak, chwrai rokno borok phwrwngwi tisai tubui manliya. Hai, nwng 25 bosor bo chwrai hwnjakha. Ha? 30 bosor bo nwng chwrai hwnjakha. 40 bosor bo nwng chwrai. 50 bosor bo chwrai. Nwng 60 bosor bo chwrai. Nwng buphuru okra wngsinai? O je borok je nono chwrai hwnai, o bura, o okra, bo thwikha hwnkhe se nwng aphuru okra wngsinai. Hwnkhe nwng by then, nwng okra wngkha khe nwng bura wngkha, kunu samung bo khai manliya. Thik abo hai pattern cholima bagwi chini society o a hamya jinis habwi tongo tabuk. Tabuk romdi, nwng kunu somoi buini dophani bororok, tabuk to clear kheno sasino. Manik Sarkar tongphuru, Chief Minister tongphuru, bo je kunu phano samung khai tongkha, bini dopharok bono huda hwn, ha? Manik Sarkar musuk swi abo huda hwn, bo je samung obo hai khe hamya khai khe, amtwi khai khe, amtwi hwnma da nuk. Kebo tabuk chini ex Chief Minister Biplab Deb, bono kebo kulma nu da nuk, nu da nuk. Ang tabuk jora nukya kho. Tabuk Manik Saha, bo je phano saka, ako saka, bono kebo comment, bono dophano comment rwi bono hamya sitra samo nu da nuk, kwrwi kho. Borok borom rw, borok respect rw. Nini hinkha khe khoroksa leader hwnwi nwng phai kok saka, kok kaham phano saka, hwnkhe nwngno musuk phu, nwngno swi phu, nwngno chuak chakra phu, nwngno heng beng phu phaikha. Khe nwng nije le kunu khai maya, nije kunu society no bo tisai maya, kebo society ni bagwi kunu bo samung khaibai maya, khe ta bororok abo hai khe simi sanani suru. Borok respect tong se. Bo respect tong se. Hwnkhe chini oro chwrai bo amtwi, okra bo amtwi chini society o bahin tongkha. Tabuk romdi onek somoi bui salai. Tabuk romdi rojong sap khaina phuru, rojong no hwna bwla. Ha? Rojong tani sap khai asa bolong bising bising habwi rojong sap khaina phuru hwnkha kaka. Mane, phaidi chwrai rok phaidi. Ha? Mala phangno tani chana phuru khai, thani chwrai rok thani. Hwnkhe ta je borok jibono rojong se sap khaiya ku. Mas ma habwi se naio kha bolongo. Aborok se tini, "Hey, phadik, ang se tini nono amtwi khai khlainai, ang se nono tini amtwi khlai rwnai, ang se noni thani baknai, ang se nono sanai, akonai," abo hai situation. Aboni bagwino chini dopha, chini society o obo hai jwngjal kwlai tongo. Buino dos ta rwdi. Buini dophano dos ta rwdi. Buini dopha nono kunu hamya khlaiya kho. Borok bo boni dophani bagwi borok kaham khaio ta. Ha? Ke nini dopha le tamni bagwi le nini dophani bagwi nwng hamya khlai? Ha? Tini borok rape khaio, sabna rape khai? Buini dophano rape khaio, chini borokno rape khaio. Chini khe chini dopha bai dopha. Abo hai system. Hwnkhe oro nwng uansuk naidi. Tamoni bagwi chini society o bahai khe hamya sitra bangkha. Ekta jinis, respect jinis kwrwi kha. Manima jinis kwrwi kha. Swrwngma jinis kwrwi kha. Chwng tini pori laio. Bui hwnai ano kokno khna kaka. Bokha bwswk pora rwngkha. Bwswk lekha pora rwngkha hwnwi hwnwi. Chwng tamo hwnwi pori lai? Chwng chakri mana bagwi simi simi pori lai. Chwng chini knowledge, wisdom ni bagwi chwng pori laiya. Thala tini chini bororok ang sina bagwi se porio hwnwi bo ongkhor kaka kai. A Tiprasano kebo paiya ang nono sao. Kebo paiya. Kento ang tini porimani ang chakri khainani certificate makhani paikha hwnwi simi bo porikha hwnkhe society o abo haino jwngjal wngsi. Nwng tini BA pass wngmano, MA pass wngmano, PhD khaimano. Keno nini thani social ni consciousness se kwrwi. Nini social ni understanding o se nwng phai maya. Hwnkhe nini je chaya borok, kaham borok, abo se nwng analysis khaina rwngya. Hwnkhe nwng bai khe society no correction khai mano. Hwnkhe aboni bagwi no tabuk o je Jomtia group, Reang group hwnwi je ahai khe social media o je salai phailai. Borokno concept twi bo Reang, bo Jomtia hwnwi phailaikha. Salai di. Ani chini dopha bai dopha, chini borok borok amo bai khe wnglaikha. Tamoni bagwi ano bo Reang, bo Jomtia, tamoni bagwi phaina nang. Je somoyo nwng, je jorao nwng bo Jomtia, bo Reang hwnwi wngkha kha, aphuru nwng nini hatred nasilmani nwng tisai tongsinai. Go je agi kamio Jomtia bai Reang thansa tonglaio, chalai tonglaio, tongthok tonglaio. Sudu se o kokno khna kha khe bini bokhorok habwi sinai a hamya. Are borok ba ahai se khai tong bole, wngkha Jomtia phano hwnna. Are borok ba chwngno sa hai khe wngko community no bumung khui hai khe salai tong bole hwnwi hwnai. O jaga tamo rule kwlai? Tabuk nini Jomtia ni community leader rok hwnwi, nini MLA rok hwnwi, minister rok hwnwi, kiba Reang ni MLA hwnwi, minister ni intellectual hwnwi, borok phai clear khe sana nango, oro kuno Jomtia ya, oro kuno Reang ya, tamo khai hamya je khainai le hamya no bo, aro bono Reang, bono Jomtia hwnwi ta hwndi. Amo kintu o je rape, je tabuk gang rape hwnwi khaimani, abo belai khe chaya, bo selengma sijak, bono ang condemn khaio. Tini ang nugwi phaio ah jaga borok 10 jon kotor. Borok kwbangma bini parent no phaijak nai. Buma bupha bwsa bwtwi ni bagwi kaham khaina bagwi bwswk hopung sao aswk satungo kheto thango, huk thango, muya phaio, mwkhwtwng phalwi hai khe o bwsarokno tini kaham education no rimano hwnwi nai tongo. Keno tini o bwsarok le aswk aswk milok bil jaga se nai bo. Kunu mungsa phano se buma buphano phunugwi maya kho, abo se tini nokhalo bicha kari tonkha. Tini court o bicha kari tonkha. A buma bupha tamo khaima kwlaikha? Borok ki hamya da phwrwng tubu khana na? Kintu omo society je atmosphere, je environment je chaya tongmani, abo se tini chaya. Ta khe ang nono sana muchungo ekta. Nong through twi, nong media through twi. O bihik bwsa kaklai kha phu, buini bihik khar thangkha phu. Tamo dorkar nang amtwi rokno news o rwnani aswk? Abo bo ekta society o effect khaio. Nora chajak ya phano mano. Karon abo effect khaio. Karon bui joto nugo. Hwnkhe hamya ma swrwngo. Karon chini norok to kaham ni bagwi phunugo. Amtwi tang ni hwnwi. Keno society to abono kaham hwnwi naiya. Amtwi wngkha se chao hwnwi se hai khe borok teibo swrwng laio. Swrwng laio, bata laio. Chini borok jodi no kaham swrwngma tongkha hwnkhe, chwng tini aswk tola kwlai glak. Chwng saka kaku. Abo tamoni bagwi tang situation ahin tongo? Aboni bagwi no. Chwng tini buini dopharok tamo khai, nwng chwrai phano bo ekta jinis bujiya, kebo ekta jinis bo consult khainani saimano muchung hwnkhe, nwng chwrai phano bo nono swngnai. Ahai hwnkhe bahai wnglaino, bomtwi chano kaham da hamya da salainai. Kintu tini chini borok hwnkha khe, "Ani bura wngkha, bono tamo swngnani? Okra wngkha, bono tamo swngnani?" hwnai. Hwnkhe ya, bura rok bo, "Bo chwrai, ha? Ani boyes, ani rajniti khaimani boyes, kiba ani dophano samung khaimani boyes, kiba ani chakri khaimani boyes se bo achaiwi tabuk aswk tormani aswk boyes wngwi tongkha." bo da ano phwrwngnai, abo ahai chini society o. Aboni bagwino chwng ken khe khe chwng kom tonglaiya, swrwngna nailaiya, aboni bagwi o society o obo hai khe conflict phai. Hwnkhe tabuk o rape wngmani abo bwswk society o effect khai saima, ha? Society no pura paralyze khai laima kwlai bo. Jemon Borma ya hai khe khai kwlai. Jaga jaga thangwi tini salai ba. Are court rogo thangwi lachio. আরে, পাহাড়িরা কি হয়েছে? হ্যাঁ? তারা তো কোনো একটা ডিসিপ্লিন নাই, কোনো একটা রেসপেক্ট নাই। হ্যাঁ? কি হয়েছে তারা? হ্যাঁ? একদিকে তারা রাজনীতি এমন এমন চাইতে আছে, এমন এমন। কিন্তু এদিকে দেখো তারা না কোনো কালচার আছে, না কোনো সিস্টেম আছে, না কোনো ডিসিপ্লিন আছে, hwnwi tini hwnjak tongo. Ha? Tini khwnathu je chini bukhuk khwnanai rok. Even Likchomni hai jaga rogo khwnao. আরে, পাহাড়িরা কিতা হইছে? গলি গলি পাইতে আছে তারা। গলি গলি। টাকার লাগে, এত টাকা ফালাও, গলি গলি পাইতে আছে। Borokno phaikha. Tini nokni media ni through tino nugo. Sak phalai rok hwnwi kaisa mato bwrwi bai bwrwi lathi rwlai bulai ma rok bo nugo. Borok culture phaikha abo. Abono bujina nangnai chini Tiprasa rok. Bui bahai khe nini hano sekba. Nini culture no age nosto khaina naigra. Ang age bo sajak. Macaulay hwnwi 1835 to 1845 o British Parliament o bo sao. Chwng India no jodi no capture khai India ni natural resources tubui chwng England chwng gwnang wngnani hinkha kai. Chini kaisa lama. Tamo sabo. Ang kolok kebeng India barano guri naikha. Ang khoroksa phano kwrwi nukya, khoroksa phano bikha thumnano nukya, khoroksa juta sumnaino poito nukya, khoroksa drain sap khainaino poito nukya, lama phalnaino poito nukya. Mane borok aswk khe culture ni aswk khe strong, bo deso kwrwi kwrwi bo jotono self sufficient gwnang rok mano. Borokno system swbaina hwnkha khe, bono a culture no, bono a society ni je strong tongmani, kwrak wngwi tongmani, abono aigya ma swbainai hinwi sa. Thik abo hai kheno swbai paikha, ha? Aphuru kheno rwlaikha, Bharat o Hindu, Muslim hinwi tongphano rwlaikha, ha? Hwnkhe bukung bara bukung kolok hinwi bo rwlaikha. Hwnkhe bo jat, bo Punjabi, bo wngkha Sikh hinwi bo rwlaina kha. Abo hai khe chini culture je strong tongmano borok nosto khaikha, abo borok British oro aswk raj chakha. Raj cha joto nini je resources tongmani borok joto twlang thangbaikha. Aboni bagwi se borok tini develop country. India ni sai. Thik abo hai kheno borok chini borokni tongmungno sai mankha. Chini culture no age chini bwrwino se chwng bwswk respect rwo. Tini kaijaknani thangkha hwnkhe bo chwla a bwrwino oro thangwi bo bisa kiba bisini biswktham poito ma tongwi. Bo samung khai ma tongwi. Tamo hwnmani abo o chwla ki ani bwsajwkno chari kharwnani bini capacity to tong kwrwi. Abono na nai. Kintu bo a bwrwi ba ma tongya. Aswk system, mane bwrwi rokno chwng bwswk borom rw, bwrwi rok bwswk respect rwjak. Kintu tini tamo wngkha? Buini culture no naharwi, even chini bwrwi rok sanai, even chini chwla rok sanai, are chini custom o wngkha, tamo chwngmung dowry tongo, ahai tongo hwnwi sachini. Agini chini custom tamo borok si siya. Hwnkhe borok se sana suru khai tongkha. Hwnkhe bui sai mansinai, nini culture no bui influence khai khiri bai sinai. Jemon chini wahan mosdeng, wahan mosdeng, amno se suor borta. Chwng chuak bogo, nini borok chuak bogo, amno se nwngno Bangla mo. Abo bahai khe phaikha. Abo ahai khe nini culture no nosto khaimang khaimang, nwng kha haimano swrwngwi adopt khai, tini nini sak sakno nwng protection rwi manliya, obo hai kheno chwng nosto wngkha. Thik aboni bagwino o je rape case concept je phaimani, bui hwnai, a kokno swngma ta aswk kok guriwi sakha hwnwi. Karon chini borokno guriwi kaham khe bujugwi sukrubwi saya sak, abo bujiya bo tongo. Aboni bagwi ang tini ma sao. O concept rape khainani sahos borokni phaikha. Chwng daily nugo, wanjwi chini bono rape khai. Kintu borokno chwng bichar rwi maya. Borokno punishment ri maya. Karon police adalot boni thani. Borok joto protection khai kiro. Rang puisa tongo. Hwnkhe chini borok hwnkhe tamo khi bwlwng kadi, tobo nokhla bisa ta kadi. Mane khi bwlwng ka phano bono twi bai su yakumo sui phano poriskar khai nwng mano. Kintu waisa bichar ni nokhla kwlai kha hwnkha kai, abo khe nwng tai swkagwi bo sui manliya. Ka bejal. A lachimani. Hwnkhe abo tai paiya, thangsinai bichar. A kokno to. Aboni bagwino chini borok je kunu bo chini custom ni bisingtwi no abono bai khe solve da khaimano chwng nailai. Khe tabukni dino tamtwi liya. Chini borok tabuk taisa sibai khe younger generation wngwi case o thanglai. Tabuk chwla tamo ang je tini kisa khnamani ani client through twi lekha pora bo khaijak tongo chwla rok. Lekha pora khaimani ki? Ani dophano rape khai abo hai khaina nano phwrwng. Na ani dophano ang teibo phwrwngwi ako tisa kwrak khai de mano, abo da phwrwng. Abo se tabuk mane question wngkha. Aboni bagwino tini je leader tongnai rok, kami amchaini je, kami amchaini community je leader tongnai rok, borok bwskango phai sana nang. Naidi, tini court o thangkhe tamo khainai? Rang puisa rwui case no borok lorai khai thangkha. Tani bwrwi rang puisa kwrwi. Nwng lorai khaimaya khe tamo wngnai? Yoknai, kebo to saja mannai. Kintu aswk bai society correction wngya. Victim o bichar maya. Kintu sabo bono khainai? Society se obono miliwi kok salai khai agini hai raida khe tamo punishment rima. Abo hai system o chwng ma tubunai. Until unless chini o system no chwng kwrak khai tonya hwnkha khe, obo hai khe chini tongmung chaya tongma rok obo hai khe thangnai. Tini kami amchai kebo kok sarwkya. Hade a chwrai no kok sakha borok ano domok rw hwno. Borok bai da walai tongnai. Kok to kubui no. Chwrai rok abo hai khe mane out of discipline wngwi thangkha. Sab daityo. Abo nwng ang daityo. Hwnkhe tabuk yang tei a topic ni bisingo no tabuk abo hai tumung no gang rape ba rape khainai khaijagwi tongkha hwnkhe aini bwkhak twi bo, bobo hai, bobo hai saja manwi man. Kebo kaisa kuisu thangnai rogo case rogo nukha je amtwi hai rape case khlaimani rok phasi rok order rijak kha, amo hai khe Tripura o amo hai obo koktwma bo tongo amo hai. Hwnkhe tabuk bo raida o dojona rokno mane aini bwkhaktwi bobo hai sasti manwi man borok. Naidi, Nirbhaya, norok to jotono sai mano. Karon bini buma bai chwng kwbangma bar, kwbangma meeting o chwng baksa khai attend khlai laikha. Even agi Kiren Rijiju, bo even present tongo. Nini social welfare minister hwndi, nini home department borok jotono tongo. Delhi o jephuru agi meeting phuru. Nirbhaya no buma tamo sa, abono sao. Ani bwsajwkno obo hai khe rape khai, obo hai khe inhuman khai, brutal khai bwthar kha kukha. Ang ahai tini buma wngwi sahos khai ang tini choba khai tongo. Tini tai khoroksa buma abo hai khe suffer ta wngthu hwnwi sao. Obo hai khe dukho ta manthu hwnwi sao. Society sisadi hwnwi sao. Tini life prison rwi mano. Lifetime sentence rwjagwi mano. Karon ang background, human right ni ang background phaio. Death sentence no to chwng, abono to chwng encourage khaiya. Nwng thik ase, nwng khoroksa ni life no bo nosto khaikha, hwnkhe bono bwthar khinani. Tamoni nwng tei khoroksa ni right no nwng, life no nwng bo galti khai hwnwi, bo hamya khai nwng bwtharnani, tei khoroksa ni jibono nanani, abono hwnkha khe chwng encourage khaiya. Ani je aswk de. Tong ko jaga o nini 10 bosor, nini 20 bosor, abo hai khe punishment rwgwi thango. Hwnkhe tabuk nini POCSO, je under 18 age, bono hwnkhe ba juvenile no rohorjaknai, aro correction home o rohorjaknai. Hwnkhe jephuru bongni corrected wngwi phaikha, correction wngwi phaikha, hwnkhe ulo borok yogwi mano. Hai phano situation khe abo ahaiya, bo ain bwswk jotoi rwkhe borok saja manwi mano. Bo ain ahai khe rwkhe borok yang victim rok bichar manwi mano. Proshno khe abo ya ani thani. Ani thani je crime khainai to crime khainai, rape khainai to khainai, bo to punishment manai no. Hai phano nini society no bahai khe nwng correction khainai. Omo wngkha ani larger, mane future ni je naharmani. Tini tamni bagwi abo hai wng. Abono twi society se kwrak mangnai, society se borok step ma nanai hai se. Tabuk aino thaka, aini mote borok boni ukil, tabuk je victim ni ukil, sorkar ukil, borok private ukil bo nakha na. Hwnkhe aborok se, hwnkhe yang to 10 jon to defense khainai. Bahai khe tabuk borok court o face khai, place khai, abono mote borok punishment manai. To tabuk abo hai samung hamya, hai khe ba gang rape wngwi tongmani bisingo guardian, guardian mane chwla bwrwi jotono hini guardian. Guardian rokni phasingo nwng as a lawyer wngwi nai, bobo hai short message tongnai? Ang guardian omono sana muchungo, naidi, chwlani digi guardian wngkhai naidi, nini bwsa chwla wngwi nwng taisa mwkhang phano phunugwi tongmano society o. Chwla wngwi nwng taisa phan phano manwi mano. Kintu nwng abono advantage nawi je nwng defense khaina ta thani ani bwsano chao. Nwng jodi no civilized sijak nukjak bwsano jodi no hamjak hwnkha kai, nwng bwsano bahai khe sikha rwnai, bahai khe bichar khainai, abo nwng se ma chai tongnai. Hai khe se a bwsa thik wngnai. Tini bwrwini digi uansugwi.